Makanya aja lalo naiya ro tata makkeda, yang penting ana pejeppunna mo de wassempajang, aja lalo. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, jama lalo ina. Yang penting engka mujama, engka mappangewang. Iyana de gaga mujama, tette ko lai jammu matu. Pak manessa lalemmu. Iya ko engka kepala desa, engka laporanna, manessa engka mui paressa, tapi ko dega laporanna, manessa langsung lai tikkeng. Pattarubani tama ranaka je. Iya ko engka tau makkeda, makkeda rottu mubella linromu de gaga mulolongeng, ko de misseng isana sempajangnge, makkeda gurutta Kali Sidenreng podangi, kada tanniaga pe pallolongeng ko engka nabellang. Itu gurutta. Kan mega tau makkeda, makkeda rottu mubella linromu de gaga mulolongeng, ko de misseng isana sempajangnge. Makkeda gurutta rata-rata tau mabbicara maki itu tau de nasempajang, sappami poli. Enggak makiro. Makkeda gurutta yang penting mujamai nak. Nappa mupangolo ko nabitta makkuami kemampuakku e. Alena pa matu manganrong-anrong ko ki olona Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna iya ko mujamamui engka mutajang. Makkeda prinsipna tau matoatta riolo, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama sabbara, ko degaga wedding mappangolongeng. Dari situlah kenapa Nabi kelak memberikan syafaat. Yang penting pura ijama. Ini penting. Nah, iyami ko pattasawufu tu de napake tu makkeda yang penting. Pokoknya akkattai tongeng. Takkalai muallangeng sara, passukku-sukkui. Apa sala-sala matitu mujama ko mubillani. Nah, kawakiro. Idi manike kami tola. Engka tu tola suba minta masuk, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lupa di masuk. De nonro masikiri, engka to tu tau mata masikiri jolo. Maka ta Allahu Akbar. Oh, pura situ, subhanallah, subhanallah. Magai, aja kamma de nitarima sempajakku, engka mopa sikkiri urennuangeng. Iyako de nako sikkiri pe, uko pi tapakkoro e wala. Iyako de ko tapakkoro, namokko mi salawa e lokko nabitta. Iyako de gaga pe okoro, majjama kasi addampengeng padakku rupa tau na taddenna dosaku. Iya tona ronroi mala salamakeng. Sehingga de na masijeng madde. Engka tau pak purana mabbere selleng lupa na massu. Tapi memang anak macoane bellisi, kama pita na lupa tama, purana mabbere selleng te lupa na massu, anak macoane bellisi itu. De to gaga kodi? Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Sikira-kira akkatta nennia minasa untuk paddupai tanra appakacawe ale marajata lao ri Puang Allah Ta'ala. Degaga maladde iporioreng ri lainnae dua passaleng, pammase nennia syafaat. Iya duae laleng nassabari nawedding tauwe salama. Iyanatu ampai okko sori monri, Bapak Ibu sekalian, engka tau naseng Nabitta, Rasulullah tidak kenal. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad," maka dia akan masuk ke dalam surga. Engka tau de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai Nabitta, "Ummakku Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ku ummakmu Muhammad, upattamai surga." Dari situlah kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Nasaba Nabitta akan berdiri di depan pintu masuk ke dalam surga, sekaligus berbolak-balik ke neraka. Makanya, maupaki, kita ini adalah orang yang sangat beruntung. Sitongenna iya wettue, Bapak Ibu sekalian, wettu tinro. Inilah waktu yang disunnahkan untuk tidur. Sesudah duhur, sunnah hukumnya kita mengistirahatkan tubuh. Jangan menganiaya diri, kata Nabi. Aja mugau bawangi alemu. Ya ko cakkarudduki de to matinro. Magai, inilah waktu yang paling bagus untuk istirahat. Sunnah hukumnya. Imunrinna assara e lettu issa, itu Nabi melarang. Makanya makruh hukumnya. Apa sibalikanna sunnah, maka makruh. Tamaki masigi e, Aje atautta tapala yolo, maka itu adalah sunnah. Tapi iya ko aje abiota tapala yolo, maka itu adalah makruh. Meloki matinro na de tajjenne, maka itu makruh, karena yang sunnahnya adalah berwudu. Berwudu dalam keadaan telanjang itu makruh, karena sunnahnya adalah menggunakan kain walaupun hanya melapisi syahwat, kemaluan. Jadi sibalikanna yasengnge sunnah adalah makruh. Cuma engka paham makkokkoe, sibalikanna sunnah adalah bid'ah. Inilah yang menjadi masalah, karena bid'ah bukan hukum. Tania hukum. Nasaba dia hukum kita wajib, makruh, sunnah, haram, dan mubah. Iya ko engka najama masyarakat, yakkutanangi aga dasarna. Apakah makruh? Apakah mubah? Atau dia sunnah? Iya ko makkedai bid'ah, ujungnya pasti neraka. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iyami nappangewang sellengnge. Iyami ni sibenci-benci sellengnge. Narekko kalimat ini yang dipakai. Makanya tau panritata dari dulu, mesti kita kembali. Apapun yang dikerjakan, doa bersama itu bukan bid'ah. Zikir bersama itu bukan bid'ah. Karena Rasulullah juga melakukan. Cuma kadangkala tassiddie tau bukan hadis itu yang dipakai. Sehingga berbeda pendapat. Nassabari kadangkala narekko berbeda pendapat, dia menganggap inilah pendapat yang paling benar. Engka pasenna gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, makkada dena marigaga sisala pendapat tauwe, berbeda pendapat. Tapi iyamitu nancaji masalah, ko pendapattami bawa yaseng cocok. Ini yang jadi masalah. Makanya mudah-mudahan momentum tahun baru Islam ini kita jadikan sebagai momentum untuk belajar agama, untuk memperbaiki ibadah. Nasaba iyatu ki lalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, engka kajian Islam, itu kajian hukum-hukum. Ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Ada Az-Zahiri, ada Daud Az-Zahiri, dan banyak. Fikih ini banyak. Ulamanya disebut fuqaha, pasti berbeda. Tidak mungkin satu paham. Magai, Puang Allah Ta'ala memetto mengkelorangi dena to massiddi paham. Makkedai Puang Allah Ta'ala, seandainya saya ingin menjadikan satu paham, itu saya bisa. Tapi Allah tidak menginginkan. Magai, walizalika khalaqahum. Makko memettokko ripancaji, tidak satu paham. Jadi, iya ko engka tau melo passiddi yasengnge fikih, hanya satu paham, maka orang itu melawan takdir Allah. Itu mustahil. Tapi nalai deceng, tau panritae ri lalenna fikih berbeda pendapat, supaya masagena lalengnge yola. Imam Asy-Syafi'i mengatakan, sigessai olina aroanewe makkunraie, baik suami istri tanpa pelapis, maka batal wudunya. Cocok ipake okko kampotta, nasaba pintu masuk masjid berbeda dengan pintu masuk masjidnya laki-laki dengan perempuan. Jamaahnya dikasih batasan, tempat wudunya juga pisah. Ya ko sigessai engka memang itu masalah. Tapi seandainya ya pendapat ibawa lao Makkah, maka insya Allah de tahajji tarewa. Laomi Makkah majjenne tarewa. Apa iya ko poleki ajjennekengnge melo lao mattawapa, sileppo aroane makkunraie sigessa, rewa siki majjenne, insya Allah de tahajji tarewa. Kalau pendapatnya Syafi'i mau dipakai. Kenapa Syafi'i mengatakan istri itu bukan muhrim, bukan mahram kita? Jadi, de natama tu. Orang mengatakan kalau ketemu sigessai olina benewe sibawa lakkaie, de nabatal jenne'na. Kalau Syafi'i batal, kalau tanpa pelapis. Magai, istri itu bukan mahram. Magai, nasaba dua syaratnya mahram, tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Istri dinikahi, istri digauli, sehingga dia bukan muhrim. Makanya makkeda Imam Syafi'i, namo benemu ko sigessai olina sibalakkainna tanpa pelapis, maka wudunya batal. Jadi makkeda, aniga na pero benewe, orang lain yang dimiliki. Makanya istri itu adalah hak pakai. Kasarnya. Itu kalau fikih. Makanya berbeda tau ya, Pak, Bu. Ada yang mengatakan nanti ada syahwat, ada yang mengatakan nanti berhubungan badan. Istilahnya nanti ada kontak. Itu bermacam-macam. Makanya inilah keluasannya fikih. Nasaba lamastumun nisa, lamasa itu ada sentuhan kulit, ada sentuhan syahwat, ada sentuhan kelamin, semua bahasa Arabnya lamasa. Karena Al-Quran hanya menggunakan kalimat "au lamastumun nisa" ketika bersentuhan, maka ulama berbeda pendapat. Magi makkeda degaga contoh pole ko Nabitta? Ada. Aisyah mengatakan, engka nengka Nabitta natinro. Saya tidur sama Rasulullah, kemudian tengah malam saya mencari Nabi. Usappai Nabitta, degaga uruntu. Saya kemudian berputar-berputar di dalam kamar dan saya pegang kakinya Nabi, mengikuti sampai kepalanya. Ternyata Nabi sujud. Aga naseng Aisyah, seandainya istri menyentuh kulit suaminya batal wudunya, maka pasti Nabitta napappisau massempajangi. Apa kata Imam Syafi'i? Aisyah tidak mengatakan Nabi sholat, cuma dia mengatakan dia sujud. Na dena iya manenna tau sujud e massempajang. Pasti mappangewangi to. Makanya kalau fikih yang penting engka na pendapat, silahkan. Pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala 10 iyatu siaga. Engka tau panrita makkeda yasengnge 10 5 tambah 5, cocok ni. Imam Malik datang 10 itu 7 tambah 3, cocok matoi. Imam Abu Hanifah datang 10 itu ada 8 tambah 2, cocok matoi. Karena Allah hanya bertanya 10 itu berapa. Istilahnya, mana yang dibenarkan oleh Allah, ada jalan yang kita bisa tempuh. Itulah fikih. Makanya berbeda-beda. Ini penting. Makanya di NU itu sholatnya berbagai macam. Mega ladde rupanna. Kadang engka monri banre limana, kadang engka monri tangnga, kadang engka monri ase, kadang engka to mariawa. Itulah di NU. Karena dia pakai semua fikih ini, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Walaupun dia mayoritas pakai fikih ibadahnya Syafi'i. Nah, kalau Muhammadiyah satu paket. Mulai tingkat pusat sampai ranting, itu satu cara sholatnya, bacaannya cuma satu. Kenapa? Karena dia pakai tarjih. Mencari semua hadis, memilih salah satu yang paling kuat, baru itu yang dipakai. Kalau NU, selama fikihnya cocok ini yang empat, silakan pilih salah satunya. Makanya paling banyak modelnya sholatnya NU. Nah, ini nawa dipasala, nasaba kadangkala engka nengka Nabitta namariase limanna, engka nengka namariawa limanna, maddaka'i Nabitta engka nengka namariase, engka to nengka nonri tangnga, engka to nengka namariawa, engka to nengka nalempu bawang. Saya teliti hadis, Nabi sholat di depan Baitullah itu tidak bersedekap, napalempumi limanna. Karena sholat di depan Ka'bah itu melihat Ka'bah, bukan tunduk. Kadang pernah juga Nabi sholat itu agak di atas tangannya. Engka namakkeda okki Madinah Nabitta massempajang nasaba wettu cakke, kemudian dia di atas tangannya, kemudian dia rapatkan sikunya supaya tidak dingin. Kato makkeda monri banrengi nasaba dia memegang nakkatenni pangulu bangkunna. Aja natappangewangi. Iyami nasala ko memaneng ijama. Nama ko amir? Ini masalah fikih. Fuqaha sekarang banyak masalah. Termasuk bagaimana hukumnya singgah di WC masjid. Buang air kecil. Apalagi di masjid pinggir jalan toh. Di jalan poros. Maderri engka tau leppang, kemudian buang air kecil di WC masjid. Imam Asy-Syafi'i mengatakan itu makruh hukumnya. Kalau mau selamat, berwudu sebelum meninggalkan tempat, supaya kau melakukan sunnah tanpa melakukan makruh. Itu fikih. Tapi kalau tasawuf, pantangan. Jangan sekali-kali singgah di WC masjid, buang air kecil. Karena kenapa? Uang yang ada di masjid itu adalah sedekah. Ini jadi masalah. Makanya itu pattasawuf itu beda. Agak berat. Singgah saja di warung, mesti iwaja i jolo nappa yanre. Iya ku yanre jolo nappa iwaja, aga bedana ko loki malai buah pao na tauwe pura pianre nappa yellau. Coba. Makanya hukum agama itu berbeda. Ini adab. Biasa idi massopi napa makkutana siaga mas? Ah, ini. Ulama sufi itu pantangannya satu, jangan makan sebelum jelas kau miliki. Nasaba iya ko muala bawi muanrei, ketika engkau mati, jangan biasakan dirimu memasukkan benda yang tidak jelas ke dalam perutmu, karena kalau dia bukan haram, maka itu membuat keruh. Makanya hati-hati. Jadi ini fikihnya beda. Tasawuf beda, fikih beda, tauhid beda. Iya ko kajian fikih makkedai ulamanya fuqaha. Kalau kajian tauhid disebut ulamanya adalah murabbi. Kalau kajian ihsan atau kajian akhlak ulamanya disebut dengan mursyid. Itu beda. Mazhabnya kalau fikih Syafi'i, Maliki, Hanafi, kalau mazhabnya untuk tauhid Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dan Syiah, kemudian kalau mazhabnya tasawuf, itulah yang muncul seperti Khalwatiyah, kemudian Khalwatiyah Samam Yusufiyah, kemudian Saktari, Akhlaki, Haqqani, itu semua. Jadi masing-masing beda. Kalau tasawuf bicara adab, hakikat, kalau bicara fikih bicara hukum, kalau tauhid bicara kalbu. Sisala memang. Pada dottoro'e, engka dokter tulang, engka dokter ahli dalam, engka dokter kulit, makkitu. Iya ko dokter kulit, na jantutta melo taparessa, aja lalo talokko dokter kulit. De naruntu itu lasatta. Ketika kalbu kita tidak bisa khusyuk, maka jangan datang ke ulama fikih, karena dia bicara hukum. Datang ke ulama mursyid tarekat, karena di situ dia akan mengajarkan kita bagaimana caranya mengkoneksikan kalbu dalam berzikir. Masing-masing beda. Masa dottoro watakkale, liangi yonri mapparessa mata, liangi yonri mapparessa jantung. Tapi ketika dalam agama, iya mato yonri mapparessa jantung, iya mato yonri mapparessa ibadah. Makanya ulama fikih belajar dasar-dasar hukum di situ. Cuma iyaro tau panritata riolo nappunnai maneng, gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, di sini masih ada murid-muridnya gurutta, barakka'na gurutta masih mengalir di sini. Tapi ingat, gurutta itu menguasai ilmu fikih, dia kuasai ilmu tauhid, dia kuasai tasawuf juga dia kuasai, sehingga hanya beliau itu yang tempat kita bisa mulai dari dalam sampai luar dia bisa tahu. Kan makkiro, tapi makkokkoe ka jarang nih. Engka fikih, fikih matteru. Ada yang tauhid, tauhid saja. Ada yang tasawuf, tasawuf. Tegere bedana, Pak, pendapatna Pak tasawuf siba Pak fikih. Ulamanya hikmah juga. Narekko malasaki, aga pigau idi ko to malasa? Hah? Berobat. Iya ko malasaki na to mabbura, itu perintah. Hadis. Ketika engkau sakit, maka berobatlah. Iyaro ko to mabbura, de to mitau mate. Tapi meloki sarekkoammengngi na to madising, nasukku bate makkasiwiang. Tapi ulama sufi tidak berobat kalau sakit. Magai, dia pakai hadis Nabi. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, iya ko malasaki meloki ga mabbura? Atau meloki ilegga dosata? Kegana metala. Coba. Benturan itu. Padahal masing-masing hadis. Makkeda kegana pe yolo, Pak Ustaz. To mabbura, makanya ulama sufi sebagian mengatakan, narekko malasa ko mabbura, maka kau tidak bersyukur. Nasaba mestinya ko malasa ko, ko bersyukur. Dari situlah Imamul Ghazali, narekko dena malasa lalenna siulengnge, maka dia menangis. Takut kalau Allah melupakan dia. Iya to nakennai lasa masemmagi atau magai, maka dia sujud syukur di hadapan Allah. Nalai deceng Puang, tengngerang mukka. Coba. Ke kami tapake. Meki mabbura atau de? Dari situlah ulama kita mengambil jalan tengah. Makkeda iya ko nakenna ko lasa, jangan minta kesembuhan. Minta aja begini, "Eh Puang, iya ko iya lasaewe lasa paccallang, taddampengi dosaku, tapasauwi lasakku. Iya ko iya lasaewe lasa passussu dosa, aja tapasauwi Puang lasakku, narekko de namapacci dosaku. Iya ko iya lasae Puangnge lasa paccoba, talengnga asabbarakeng untuk moloiwi iya lasaewe." Itu jalan tengah. Bukan tasawuf murni, bukan juga fikih murni. Kadang idi, wih, maga bawang ni ji. Iwenni malasa tokka, more-more sika. Ayo, mapeddisi uttuku. Mangilu toni lakkakku, natuli massempajang muka. Maga bawang ni ji Puang, natuli iya meni nacallo. Kadang-kadang gitu. Berkeluh kesah. Tapi engka pabburana ko ceaki nakenna peddi lekka dan sakit lutut. Iya ko massempajang sunna subuhki, sesudah azan subuh, talai panguppu Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua. Insya Allah de nakenna peddi lekka. Itu obat tulang. Tapala moto? Hafal, Bu? Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah. Alam Tara Kaifa rakaat kedua sesudah Fatihah. Yang kedua gunana iyatu, Pak, Bu, pappalampe sunga. Pappalampe sunga. Kalau yang terjun di politik, pada alena tau malebbita Pak Camat, Bapak anggota DPRD Kabupaten Barru, yang pejabat-pejabat publik, yang tantangan hidupnya itu besar. Jabatan itu agak besar tantangannya sekarang. Apa yang dia baca? Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ilafi Quraisyin pada rakaat kedua. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menyampaikan salah satu hadis Nabi, siapa yang sholat sunnah subuh, nabacai Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah, Li ilafi Quraisyin pada rakaat kedua sesudah Fatihah, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Ya, ko engka tau melo solangiki, insya Allah tidak akan sampai. Inilah amalan untuk selamat dari gangguan musuh. Narekko tau linomo. Kemudian dalam kitab Khazinatul Asrar, siapa yang membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali pada rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, padai appalanna iyatu tauwe narekko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu makna hadis, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Kegana metala. Pabbura peddi lekka. Salama pole gangguanna rupa tau, atau meloki mala passidekka lebbi marajai narekko to massidekka ulaweng pada rajanna lino. Kega metala. Iya ko tala manengi Alam Nasrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua baca Li ilafi Quraisyin, Alam Tara Kaifa nappa Qul huwallahu katellu. Tala maneng tu. Itulah yang disebut dengan wirid sholat sunnah subuh. Kayaknya beda-beda. Makkomi tu, Pak. Engka lalo tu sempajang sunnah, narampe alena pangulutta Imamul Ghazali. Sempajang sunnah patanrakangngi monrinna loroe. Dua rakaat satu salam. Nanigi-nigi massempajang sunnah patanrakangngi monrinna loroe, berarti sholat sunnah rawatib. Tapi dua rakaat ciddi bere selleng, malampe panguppuna, metta roko'na, metta to sujudna, patanrakang, maka 75.000 malaikat ikut menjadi makmum di belakangnya. Makkeda kega iya riasa, Pak Ustaz? Ini hadis. Caranya jama pekko carana. Niatnya sholat sunnah sesudah sholat duhur. Tapi malampe panguppuna minimal 80 ayat. Makkeda de apa na malampe sura wapala, magampang. Qul huwallahu tapakkoling ke 50. Malampe nia tu. Kan begitu. Ruku subhana rabbiyal azim kita baca 21 kali. Jangan tiga kali. Sujud juga demikian. Malampe rokokna, malampe sujudna, malampe panguppuna. Maka 75.000 malaikat maccio massempajang dan dia menjadi makmum di belakang kita. Kemudian dia tambah, inilah malaikat yang setiap malam bertasbih, millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Salat ini tidak sembarang. Kalau mampu lakukan, tidak bisa setiap hari, cukup ambil sesudah salat Jumat empat rakaat. Okkoro tajama ko Juma'i. Iya ko de tulle namo cicammi siuleng. Iya ko de tulle cicang siuleng namo cicammi nasitaung. Iya ko de tulle cicang sitaung, cicang tona 10 taung. Yang penting purai tajama cicang. Iya ko de mopa tulle 10 taung, cicang seumur hidup. Yang penting pernah kita lakukan. Itu sempajang sunnah. Apa engka to tu sempajang sunnah, yolona sempajang Juma'e patanrakang. Tapi bukan setelah azan, itu sekitar jam 10.30 atau jam 10 kerjakan itu. Empat rakaat. Dua rakaat satu salam. Penguppuna Qul Huwallahu. Aga naseng Nabitta, Imamul Ghazali dalam kitab Bidayatun Nihayah, siapa yang melaksanakan salat empat rakaat sebelum Jumat, kemudian membaca surah Al-Ikhlas setiap rakaatnya, maka orang itu tidak akan meninggal kecuali dia melihat tempatnya di dalam surga. Itu di kitab Bidayatun Nihayah. Patanrakang, sempajanna pegawai syara'e. Supaya idi imangnge, pegawai syara'e, orang-orang yang mengurusi rumah Allah, de tamate narekko de titonrotta ku suruga. Iya ko macawe'ni engka malakul maut jempukki, maka Allah akan membukakan pintu, kita akan lihat di mana kita kelak berada. Ini janjinya Rasulullah kepada umatnya. Yang penting tulle jamai patanrakang yolona sempajang Jumat. Tapi waktunya sekitar jam 10 lewat, kita sudah bisa kerjakan. Penguppuna setiap rakaat Qul Huwallahu akka 50. Rakaat pertama 50, rakaat kedua 50 salam, rakaat berikutnya 50, dan rakaat keempat 50. Pas 200 surah Al-Ikhlas. Sijang wettunna, ujamai. Iyanaro tapake. Tapi untuk imam, saya lihat masjid kita ini bagus sekali, alhamdulillah. Engka moga ro pintu yolo. Ada pintu di sini ke sana? Ada? Ndak ada. Kalau di sini juga ndak ada. Ndak ada pintu tembus keluar. Ndak ada pintu tembus keluar. Wah, masalah ini masjid kalau begitu. Mesti ada pintu di depan. Itu jalur darurat untuk imam yang batal wudunya. Oh, kamu ye, tempat wudu di belakang. Bagus. Itu yang pokok. Nasaba mega masigi tu de natari pintu koro. Dan yang paling pokok, imam mestinya sholat sunnah di dalam. Karena yang di dalam itu rumahnya Rasulullah. Saya pelajari tasawuf imam sama gurutta itu hampir 2 tahun. Makanya saya tidak mau jadi imam. Iya. Makanya orang yang sudah sekolah dokter itu hati-hati menyebut penyakit. Saya itu ndak khatam. Tapi napasengnga gurutta, 27 pakkutana lokko imangnge na, aja namu akkutanang iyaro. Cukup eppa ko nulle mui pajokkai. Nomoro siddi, iya ko mancaji imangngi tauwe, usahakangngi jangan pintu makmum yang kau lewati. Aja na pintunna makmungnge mola. Lewat jalur khusus, engka mato tu pintunna imang. Iya nola mui iya tu pintunna, de natassakka bacana tu. Dikuatkan hafalannya. Nasaba iya ko tassakka i bacana imangnge tu, engka mi okko tu matanre monrinna na alena. Pada mati tu pembatas lampu e, iya ko 1000 mi watt, na 2000 watt tappake pasti seppa pembatas e. Kenapa? Karena dia tidak mampu memikul beban yang ada di belakangnya. Imam juga demikian. Makkeda gurutta, aja na pintunna makmummu mola narekko melo ko monro bacamu. De to gaga patassakkai bacana imang itu ko lalanna memang tono la. Coba periksa masjid-masjid besar. Yang memang itu dibimbing langsung oleh para wali Allah kita, ulama kita, imam kita tidak lihat lewat mana. Kemudian yang kedua, imangnge aja lalo tassempajang sunna okko ilaleng masigi. Okkoki bolata massempajang sunna. Kega bolana imangnge? Rumah yang ditempati Rasulullah ketika dia menjadi imam pada waktu itu. Jadi, iyatu imangnge natolaiwi posisinna Nabitta memimpin salat, bukan menggantikan sebagai nabi. Maka kau tinggal di rumahnya, bikinkan rumah sebagaimana rumahnya Rasulullah. Iya kokkiro massempajang sunna Pu Imang, pura pikkama tauwe nappa tama. Sesudah doa bersama kembali, dia masuk salat sunnah di situ. De nasalai onronna, makkibuai onrong khusus. Aga nasa gurutta, de namate iyatu imangnge narekko de nasiruntu Nabitta. Kemudian yang ketiga, de nawedding imangnge mabbicara okko onronna mancaji imang. De nawedding engka ada-ada lino naleppakang lilla okko sujjadanna ketika dia duduk di situ. Magai? Tempat di dalam masjid satu-satunya yang disebut adalah mihrab. Onronna imang. Iya mihrabna masigi riolo beda warna keramiknya. Biasa ko keramik putih monri, coklat itu di depan atau hitam. Biasa kalau coklat yang di belakang dia kasih warna putih di situ. Biasa enam keramik itu beda. Karena syarat mihrab memang tidak boleh bergerak. Napatadangi te sujada yase'na. Makanya kita sekarang mihrab itu sama rata. Degaga, semua keramiknya sama warnanya. Sehingga kita pakai dua lapis, satu lapis ambla, satu lapis sajadah. Karena memang mihrab itu dua anak tangga. Makanya itu syarat. Sebenarnya bukan syarat mutlak, tapi makkuiro carana yakkibua. Sehingga yalengngi ambla yawana nappa yaleng sujada yase'na. Yako ileppi, cukup sajadahnya yang dilipat, jangan lipat yang di bawah itu, karena dia tidak boleh bergerak. Tellu taummi nonroi okko tu imangnge millau doang, maka tembus doa. Karena tempatnya itu yang tembus ke aras. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Coba. Itu ayat. Kemudian dua wettu pura massempajang issa siba pura massempajang subuh. Aja nadde imangnge narekko de nabbaca Fatihah kasera. Ciceng lokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah. Wa ila ummi wa abi al-Fatihah. Kemudian kirimkan Fatihah guru Al-Quran kita. Siapa yang mengajarkan Al-Quran? Iyaro takiring Fatihah. Kemudian setelah itu kirimkan Fatihah seluruh makhluk yang ada di langit dan yang ada di dan yang di laut, yang tidak pernah berhenti bertasbih mendoakan kita yang sholat di bumi. Di dalam air itu ada wali namanya Rijalul Ma. Itu 70 wali yang sholat setiap waktu. Kemudian takiringangi Fatihah ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringeng Fatihah aleta, tapaccenneri isa'na kampongnge, nappaki madde. Iya ko iya tu napake imangnge, iya ko engka isa kamponna melo mate, pasti naisseng. Imam dulu itu tahu, makkeda melo i mate iyanu. Kenapa? Karena de niala anakna narekko de nipasawa ambo'na. Tapi siratu imang, dalle ko engka ciddi mamalka. Ini ilmu ulama kita dari dulu. Saya cari di dalam hadis tidak dapat. Tapi inilah yang diajarkan para ulama-ulama kita yang tembus. Diberikan keistimewaan oleh Allah, kalbunya tembus. Dan ini yang biasa banyak orang salahkan. Makanya saya sampaikan ini dalam bentuk penjelasan hakikat, bukan fikih. Makanya kalbu itu begitu, Pak Bu. Banyak ulama kita yang tembus kalbunya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu luar biasa, wali Allah. Syukuruki di tau Barru. Syukur kita betul di sini. Sini sumbunya para wali itu banyak. Gurutta barakka'na itu luar biasa. Iya, idi anak munri mako jauh sekali. Makkedai tau matoatta, sikanuku loto de narulle dapi tau panrita. Nasaba iya tau panrita matike ina manini. Yopi ada munri degaga. Karena memang matanya dijaga. Tafakkur setiap waktu. De natudang narekko de nabbere selleng okko Nabitta. Iya. Setiap melihat sesuatu dia doakan. Magi na mega tau naselle gurutta asenna. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle banyak mengganti nama. Karena banyak orang itu yang namanya itu tidak cocok. Engka tau pole Penrang, Pak. Lao makkutana ko gurutta, "Puang, meka kasi lao Makka na 5 taung na tuli mendaftar na de nengka najaji. Toli engka toana lao widi na de na mega genna. Padahal maega diku." Makkeda gurutta, "Niga semmu nasala pannawang." Makkeda gurutta, "Namo gangkau mate de menre Makka ko iya tu mupake." Dia ganti namanya. Iya matoro tau nenre Makka. Barakka'na gurutta. Makkedai purana selle asenna nasae, mudah-mudahan tau peameng. Makkedai gurutta, "Manengka tau peameng?" Nasa dena na mungkin menre ka iya na mendaftar ni tena dega diku, makkedai gurutta. Iya ko tolai asemmu insyaallah. Ternyata kembali ke rumahnya, dia mendaftar. Barakka'na paddoangenna gurutta itu. Itu ulama kita. Magai de nengka nassu okko timunna kecuali zikir dan penghambaan. De nengka nabbicara belle gurutta, de nengka namasussa pappeneddinna. Atinna macawe, lillana de naleppakengngi lilla narekko tania sikkiri salawa, maka Allah mengijabah setiap ucapan dan doanya. Makkeda gurutta, iya ko melo kita roa itarima doammu, tellu mujagai. Jagaiwi atimmu, jagaiwi matammu, jagaiwi timummu. Iyako de nabbelle timummu, de namaja nawa-nawa atimmu, de namega anu makaleleang, kemudian matamu tidak melihat untuk mendatangkan syahwat, itarima doammu. Aja tamabela magguru. Okkomitu. Tapi iya marejjing. Buka HP we, meki mangaji, gambara tau massulara ponco massapeda. Kan jadi masalah. Ini yang berat. Makanya iya mau tu, Pak. Nappani tau panrita ko massempajangi, massempajang tongeng. Iyopoi de ko massempajangi, maderri jaji jama-jamang ko sempajangi. Ya. Tama maneng sandalae. Naccio maneng gonci motoroe. Purani takabbere, Allahu Akbar. Oh, kironna monro sandalakku. Tappa sandalakna ningerang. Ini penting. Kemudian kadangkala salat ini kita jadikan sebagai tujuan, bukan sebagai alat. Padahal iya sempajangnge tania tujuan. Iya nengka tau malai sempajanna tujuan, iya pura najama sempajanna, makkeda selesai urusan. Tapi iya ko nalai alat, makanya makkeda lemi gurutta, iya tu sempajangnge na pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa alena. Makanya magi Nabitta, narekko engka agaga melo urusu nasempajang. Engka agaga melo natetapkan massempajangi, namanya sholat sunnah istikharah. Engka agaga naporennu massempajangi, namanya sholat sunnah hajat. Apa bedanya doa dengan sholat? Magi to millau doang. Melo i jokka na ada doa musafir. Kenapa dia mesti sholat sunnah musafir? Coba. Tegere. Padahal ada doa musafir toh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu doa musafir. Meloki jokka ya bana ro tabaca. Tapi kenapa mesti ada sholat? Sholat sunnah musafir. Atau hajat. Kenapa kita tidak berdoa? Sesudah sholat kita berdoa. Kenapa ada sholat sunnah hajat? Engka yaseng toba. Kenapa masih ada sholat sunnah taubat? Ada wudu. Kenapa masih ada sholat sunnah wudu? Coba gere. Iya tu sempajangnge pa alami. Cuma demi gaga pakkakkasa wedding nalengi Puang Allah Ta'ala, de napake perantara, langsung tembus ke aras, hanya sholat. Kalau doa masih bisa ditahan. Tapi kalau sholat itu langsung tembus. Makanya Nabitta yolli menre mammeraja, sebenarnya isuroi makkeda, "Iyana ala walekko Muhammad untuk umatmu, ko meloi langsung tembus lokko iya." Maka sholat itu adalah tempat yang paling bagus untuk meminta. Cuma kadang idi purapi mabbere selleng nappa millau doang. Paddoangenna de to namanessa. Engka to cappa mi bawang nasala na maut, na maut, na maut, na maut. Engka to makmum jago. Amin, amin, amin. Ini kan jadi masalah. Minta. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, mattangangngi tettong massempajang Nabi Zakaria okko ilalenna mihrabna, nangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa huwa qaimun yusalli. De napura massempajang, mattangangngi tettong. Okko ilaleng sempajanna mangillau. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, alengnga wija-wija madeceng. Nasaba idimi Puang wedding tarimai paddoangekku. Depa nasalai sempajanna, belum dia tutup salatnya, turun malaikat. Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkangngi, Pak, kokki sempajangnge tau mangillau. Padahal ettana nonroi bolana Nabi Zakaria, mappulo taung sampai rambut putih sudah muncul. Istrinya sudah berhenti haid. Tapi nitai Maryam, anak makkunra-kunrai, tennia nabi, tinggal di dalam kamar, hanya sholat di dalam mihrab. Ternyata ada makanan, makanan musim panas di waktu musim dingin. Tennia wettu doriang nengka doriang okko kamarae. Tennia wettu rambutan nengka rambutan okko kamarae. Aga naseng Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga naseng, "Huwa min indillah." Iya gagae langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Iyana napake gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nokko yawana angkanguluangnge nala nanae die cia cappu ko melo irewa ko degaga natampareng. Huwa min indillah, nasaba engka memang to mihrabna gurutta. Narekko okko bolata degaga mihrabta, kita termasuk orang yang rugi. Kadang WC yakkibua mappulo juta. Tapi onrosi paddua-dua Puang Allah Ta'ala degaga. Meki massempajang lari lokko yolona lamarie. Engka tau ko lamarie lari lokko seddena kaderae. Engka tau tudang ko kaderae lari tama kamarae. Degaga onrong khusus yonroi maddalari ri yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi tempat buang hajat maka bello bate makkibuai sampai puluhan juta. Inilah kekurangan kita sehingga doa kadang susah diijabah. Meka tanaiki, engka manemmoro mihrab okko bolata. Hah? Di sini banyak santrinya gurutta. Dan insya Allah kalbu beliau itu masih terkoneksi dengan gurutta. Saya tidak lihat kamarnya gurutta, tapi pasti kita tahu. Yaitu kamarana gurutta tabbagi dua. Sipue nonroi matinro dengan keluarganya, sipue nonroi massempajang. Itulah mihrabnya. Ya kongka anak-anak melo rewa na degaga natampareng, lo millau di okko gurutta. Aga nasa gurutta, tama ko mita ko tuna ilalo. Yawana angkangulungnge nonroi mala di. Iyatu anak sikolae, Pak, makalasi. Yako nissengngi makkeda engka dina lengngi gurutta, malaporo ko sibanna, kada idi engka tawata. Lao siro sidde millau, engka sinaruntu dan tidak pernah habis. Salah satu karama gurutta yang disampaikan langsung oleh guru saya sekaligus orang tua saya, orang tua angkat. Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Aga naseng, wettunna menre Makka gurutta, sibawa ka, engka ka naenre Makka gurutta. Purani melli kitta gurutta, pura manenni nelli ero meloe nelli, tapi ternyata nallupaiwi. Istrinya katanya waktu itu pesan ambla, massurangi ambla. Nacappu die naparikanto gurutta. Kebetulan lao bersilaturahmi dengan muridnya yang ada di Mekah, yang tinggal di Mekah. Tudang-tudangi gurutta koro bolana, napodangi makkeda engka ro kitta'mu jolo nak mupinrenga ciddi. Yalengngi kitta gurutta nabukka inappa mala di okkoro tengngana nappa nalekka da lao melli ambla engka mopa yallupai. Dari mana uang itu? Hanya diselip kitab, huwa min indillah. Itu langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Kenroi napalenna limanna tau panritai barakkakie engka dina lolongeng okko tu. Magai, dalle'e tania untuk berpoya-poya, tapi betul-betul kebutuhan. Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Urusu agamaku naiya murusu linomu." Ini sebenarnya dipakai para ulama kita. Makkedaki mustahil, tidak. Maryam lagi tania nabi, tapi itu tembus. Mega apa tu tau de namateppa, karena dia tidak pahami hakikat ayat ini. Makanya upasangi, Pak, Bu, rewaki lao bolata, kilala kamar pribadita, akkibuaki mihrab. Luasnya itu pas seperti luasnya lubang kuburan. Untuk siddimi tau. Tarenringi maccenne, alaki sujadang yang paling bagus nasengnge gurutta Senur, kain kafan. Alliki kain kafan, tataru kuriawa sebagai pelapis. Nappa tatari sujada ya seddi. Taillau yoko keluargata, wija-wijatta bikin wasiat. Yako pole mate-mateku baja sangadiena, kain kafan yang di dalam mihrab iyatu muala mubukkurengnga. De naburu kain kafanna iyatu tauwe ku iyatu napake. Itu yang dipakai ulama kita. Saya belajar sama gurutta di Aceh. Dan ini yang kadang hilang. Itu barakahna luar biasa, Pak. Nabi Zakaria kan degaga, degaga anakna to. Itu sudah ubanan, istrinya sudah berhenti haid, menopause. Dena mungkin mi mana makkunrai menopause. Tapi ketika dia meminta di dalam mihrab, langsung turun bahwa engkau akan memiliki anak. Pusing Nabi Zakaria, pekko carana? Ternyata istrinya kembali haid. Hal yang mustahil itu bisa terjadi ketika meminta di dalam mihrab. Magai, onrong sippaddua, iyami natottama ko to melo massempajang, meloki mangaji, meloki massikkiri, meloki tapakkoro, tamaki okoro. Aja tabbicara lino, jam tangan dengan handphone jangan kasih masuk. Iya ko degaga jenne ta aja tatama. Tonroi 3 taung iyatu mabbarakka itu. Itulah yang dilakukan ulama, termasuk gurutta Kiai Haji Maimun Subair. Ada kamar pribadinya, dia kunci ketika ke tanah suci. Nanti beliau meninggal baru dibuka. Magai, itu kamar khusus. Tania musalla, Pak, mihrab. Selebar dengan sajadah. Yako musalla wedding onri mabbere jama, yako mihrab tidak. Iya. Akibuaki. Makanya onronna imangnge yasengngi mihrab. Itu tempat imam. Karena itu tempat doanya tembus. Makanya tu kongkai mak biasa nasarahkan loki di ustaz, barakka'na Pak Ustaz. Saya mengatakan tidak. Idi nami lodong. Karena tempat itu yang tembus ke aras. Itu ampai de nawedding onroi mabbicara lino sitongenna yase'na sujadanna imang. Ini yang berat ini. Makanya kalau kaidah tasawuf kita mau pakai agak berat. Tapi iya imangnge makkokkoe mega massiara langsung mattengnga mancaji imang. Wah, ini yang jadi masalah. Maderri ka mapeddi ulu ya mitai. Sapiri e lagi ko pole Sidrap memenre Juppandang na tuli mappidio call maderri getta docilinna. Kan mupanoka maki benrang. Apalagi imangnge ini adalah sopir ke hari kemudian, itu yang bahaya. Makanya kongkai matuli massiara langsung ai tampareng. Allahu Akbar. Wah, karena bacaannya ingin diperbaiki, tapi kadang kosong isinya. Makkeda gurutta, tellu tu ko sempajang, nak, paringerrang, baca, kedo. Yako makanjai paringerranna tauwe, yasengngi khusyuk. Ko makanjai paringerranna, naruba akhlakna. Yako engka tau majana massempajang na makanja muka khusyukna, pasti berubah akhlakna. Makanya engka tau makkeda maje pe anu passempajang na makalasi, berarti bacana mitu makanja, de na makanja paringerranna. Tania sempajangnge salah, paringerranna kurang. Iyako sukkumui makanjamui paringerranna, de nakkeda sempurna, apa degaga tau massempajang sukku paringerranna 100%. Namo 30 mi mammadai toni. Makkedaki engka anu massempajang de nalesse paringerranna dewa teppa. Kecuali tau marenna massempajang teppa ka. Pada metto nengka naringerrang. Tidak mungkin. Nasaba tellu agaga mi padecengi. Garaka mi pakanjaki, baca melo ipakanjaki, paringerrang mi tu ipakanjaki. Tulle ga passukku tellu-tellunna de tulle. Tapakanjaki paringerratta, tallupai kada sianrakanni. Itaroi makanja bacae, maderri toki takalupa lesse. Maderri lapalengnge mani nennung. Nah, makanya makkeda gurutta, de tu ga tau sukkuna. Engka tau macca mabbaca tapi de namacca maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi de namakanja mana bacana. Jaji aja takkeda engka tu imangnge de namakanja ladde tajawidna. Ndak usah dipermasalahkan dulu. Ulama tasawuf mengatakan, wedding jaji bacana de namakanja, tapi paringerranna makanja ladde. Kan ada kisahnya tu Kiai Khalil Bangkalan to, Madura. Aga gara-gara engka tau massempajang, Pak. Dikkiru bolana massempajang. Pura massempajang, massalawa, aga naseng? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Salah salawat. Makkeda, Allahumma salli ala Muhammadun. Tania Muhammadin, tapi dia pakai Muhammadun. Langsung podakko gurutta, "Kede, salai salawatmu." Nasa manengka? Nasa iya salai, nasa mate na tu. Kada mage, nasa na 38 tau tolia mi ubaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun. Makkedai gurutta, "Degaga, salah itu." Nasa jaji, nasa degaga. Terri. Weh, anrasa-rasa apa ya? Natoliami wala sikkiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Jaji de nagaga pe ulolongeng. Makkeda kega na pe na cocok. Makkeda gurutta, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin," atau "Allahumma salli ala Muhammadin." Naseng, okirengnga. Madde gurutta, dia tidak bisa hafal. Naccuri. Mallopi gurutta ke Khalil Madde. Rewe lao kamponna, mallaleng okko yase'na wae iya tau matoae maccuru ko lopinna. Igorai gili gurutta kedawi. Iyaro na tau matoae sala-salangnge salawa'na. Wede nallopi. Lete okko yase'na wae de nalabu. Makkeda gurutta, "Magai?" Naseng, "Embo, pagguru iya, aja jolo muadde ko de wapala iya." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo to massele. Melo mukka pagguru ko iyaro salawa'e onna, tapi pagguru to aga mubaca na de mulabu." Aga naseng iya tomatoae, "Iya mina ubaca Allahumma salli ala Muhammadun wa ala Muhammadun, akkatellu luppa no na de ulabu." Makkeda gurutta, "Irewa no iyanatu mupake. Aja na mutolai." Iya. Ternyata Allah memaafkan dia. Dan barakka'na iyaro nabacae, maka itu tembus. Kadangkala tassiddi tau, Pak, biasa-biasa mi bismillah mi nabaca, najaji. Karena magai? Allah memberikan berkah di dalamnya. Kadangkala idi ayat kursi ibaca ke-10, de napaja tama-tama tauwe. Nasaba magai? Ayat kursinna mi ibaca, kita tidak bersandar kepada yang punya ayat kursi. Sisala. Engka lalo parru'ya, alena natamai setang. Iya. Imam Malik paling ditakuti setan. Magai? Sandala'na mi sandala ajunna, napakewe maccanekkeng okko ilalenna kamara mandinna ko meloi majjenne, iyami ro ibawangngi tau malasae nipitang, lari massu setanna. Deni ru'ya. Pak Yolli, makkeda engka tau tama-tamang okkoro melo iburai, nasai de, engka tugasku. Nasa we millau tulu, nasa iya banna tu sandala'ku muala. Pitangi ero tama-tamangnge, makkeda engka sandala'na Imam Malik. Iya ko de nasu setanna, nappa ko rewa mollika. Nappa ipenre okko addengnge makkeda sandala'na mi Imam Malik nakiringa pajani malasa tau yase. Magai Imam Malik 30 taunna, jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh, mappatemma korang wenni-wenni. Jam. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat ini. Sitongenna, iya taungnge, iya pergantian tahungnge yale asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko meloki maddeke, Pak, kita pakai udara ini sehari semalam itu 11.000 liter. 11.000 liter udara oksigen dan nitrogen dipakai itu. Iya ko melo iwaja itu 91 juta. Kali 30 berarti 2 miliar 730 juta. Jadi, iya ko meloki wajai nyawata lalenna siulengnge, 2 pa miliar 732 juta dita passadia. Nappai waja iya nyawae ko to melo waja. Masa deni sukkuruki iyaro? Agani lao Puang Allah Ta'ala nasuromi lao sujud ketika waktu sholat. Cinampa mi onroi makkasiwiang. Eganna wettu pallawanganna sitongenna. Tapi tomatoatta riolo makkada, tau rogi iyatu ko iya minasang alena massempajang ko sujud. Jokka-jokkana, aggalungenna, dangkangenna tannia sempajang, tau bangkerro'na iyatu. Apa cedde'mi tu wettunna tuo ko lino. Coba gare. Makanya engka tu naseng tau panritae riolo sempajang teppettu. Engka biasa tangkalinga. Jenne telluka. Yasengnge sempajang teppettu, sujud paccappurenna sempajangnge yenrui mangillau. Meloki titai aleta jamai sempajangnge dappina. Sujuki massempajang loro, sujud paccappurengnge, maka tillaui ri Puang Allah Ta'ala untuk jamai sempajang assara'e matu. Iyako mateki okkoro pallawangenna, maka namateki sempajang. Mate ri laleng sempajang, nasaba makkedai Nabitta, siapa yang berniat melakukan satu kebaikan, pura nacata'ni Puang Allah Ta'ala dan dia berjalan menuju ke situ. Jaji allalengetta pole loroe lokko assara'e, namo loki galungnge, namo loki pasae, tapi allalengetta sitongenna laleng loki okko sempajang. Maka orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju pada kebaikan yang lain, maka dinilai orang itu dijaga dalam lindungan Allah dan dia mati syahid ketika dia meninggal. Iyanatu nakkeda gurutta, namo okko ko jamammu mate, mate sempajang tokko. Narekko iya napake te, iyanatu yaseng sempajang teppettu. Yopu idi mega tau salah pahang, yasengnge sempajang teppettu cukup mi nacenga najaji na makkua. Ah, selesai. Nah, dena nassempajang, tennia sempajang senna tu. Appejeppuang. Nah, makkiro. Iya ko ipangolo mi bawa tapakkoro, iya ko baca sikkiri, iya ko garakan gerak badan. Kan engka tau massempajang makanja gerak, Allahu Akbar. Begitu. Allahu Akbar. Napakanjaki gerakanna. Tapi iya ko degaga baca, sujud roko, tau olahraga mi itu. Iya ko bacana bawa degaga gerakanna, tau massikkiri iyatu. Narekko paringerra bawa degaga baca, tau tapakkoro iyatu. Iya ko siangkangngi garakangnge bacae sibawa paringerrangnge, iyanatu yaseng sempajang. Maka salat itu disebut nusuk khusus. Ini penting. Makanya jalalo naiya ro tata makkeda, yang penting ana pejeppunna mo dewa sempajang, aja lalo. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, jama lalo ina. Yang penting engka mujama, engka mappangauang. Iyana degaga mujama, tette ko le jammu matu. Pak manessa lalemmu. Iya ko engka kepala desa, engka laporanna, manessa engka mui paressa, tapi iya ko dega laporanna, manessa langsung lai tikkeng. Pattarubani tama ranaka iya. Iya ko engka tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu degaga mulolongeng ko de misseng ise'na sempajangnge, makkeda gurutta Kali Sidenreng podangi, kada tenniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. Itu gurutta. Kan mega tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu degaga mulolongeng ko de misseng ise'na sempajangnge. Makkeda gurutta rata-rata tau mabbicara maki itu tau de nassempajang, sappami poli. Enggak makkiro. Makkeda gurutta yang penting mujamai nak. Nappa mupangolo ko nabitta makkuami kemampuakku e. Alena pa matu manganrong-anrong ko ki olona Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna iya ko mujamamui engka mutajang. Makkedai prinsi'na tomatoatta riolo, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama sabbara, ko degaga wedding mappangolongeng. Dari situlah kenapa Nabi kelak memberikan syafaat. Yang penting pura ijama. Ini penting. Nah, iyami ko pattasawufu tu de napake tu makkeda yang penting. Pokoknya akkattai tongeng. Takkalai muallangeng sara, passukku-sukkui. Apa sala-sala matitu mujama ko mubillani. Nah, kawakiro. Idi mani kega metola. Engka tu tola suba minta masuk, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lupa dimasuk. De nonro masikiri, engka to tu tau mata masikiri jolo. Maka ta Allahu Akbar. Oh, pura situ, subhanallah, subhanallah. Magai, aja kamma de nitarima sempajakku, engka mopa sikkiri urennuangeng. Iya ko de nako sikkiri pe, uko pi tapakkoro e wala. Iya ko dega ko tapakkoro, namokko mi salawa e lokko nabitta. Iya ko degaga pe okoro, majjama kasi addampengeng padakku rupa tau na taddenna dosaku. Iya tona ronroi mala salamakeng. Sehingga de na masijeng madde. Engka tau pak purana mabbere selleng lupa na massu. Tapi memang anak macoane bellisi, kama pita na lupa tama, purana mabbere selleng te lupa na massu, anak macoane bellisi itu. De to gaga ko di? Alhamdulillah. Pada mati je tu pabbalu-balu e, Pak, ko tolo massempajang. Ite gare. Magi ero pabbalu golla na balu tarigu to. Mabbalu minyak goreng toni. Mabbalu polopet toni. Mabbalu picci toni, mabbalu masako toni, mabbalu werra toni. Matanna werra bawa na mubalu. Makkedai parinsi'na, iyako tania werra e tarala minyak goreng. Makko mati tu passempajang, iyako deni itarima sempajakku, namo sikkiri'ku mitarima, yang penting engka muitarima. Makanya dari situ juga prinsip fikih. Iyako roko ko mubaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko mutambai, namo cicemmi narekko manessamun. Daripada subhanallah, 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 subhanallah. Ah, gaje tu mubaca. Pasilellummi tellu na de to ga manessa. Naga subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tokkonno, namo ciddimi ko manessa moi. Makkedai Imanta Syafi'i, iyako ciddi na de nalettu. Manrasa ko, pagennai tellu. Ya ko de nitarima ciddi engka mopa dua. Melli ko lemo na masola pammulangnge ka ko dua tellu muelli engka mopa dua murennuangeng. Ya ko ciddi mi muelli sabbara ko. Kiro. Engka to makkeda de, Nabitta baca katellu karena Nabitta dega dosana. Sininna bacana ero katellu mancaji appalang maneng. Naiya iko, meko massempajang, mega ladde dosamu. Iya ko akkatellumi mubaca, depa ga appalanna, passusu dosa manengmi. Makanya paggennai ko kapitu nengka appalang mulolongeng. Inilah yang ulama kita berbeda dalam fikih. Iya makkomi tu, Pak. Idi mani nonroi to. Meloki pa malampe-lampe pegegei. Iya miko malessi mange cicenna, iya ko santai-santai maeng pagenna katellu, iya miko massempajang cadiddiki ko manyameng-nyameng seddi roko, tapi gaiwi makkiro. Idi mani nonroi, iya miko mangotoki lo kamponna tena macciomi, aja lalo tapagenna kapitu, nasalaiki toto. Makkomiro. Jadi okkomi tu. Ndak usah diperdebatkan masalah begitu. Nasaba mettaki suju, mega dosa lega. Apa iya ko to roko, tadenna dosae. Iya ko to suju, tadenna dosae. Iyanatu nengka tau makkeda maji ro namaringeng pappeneddingnge ko to pura massempajang. Itu memang hadis, makkeda yalai dosana nipatada ko salengkana sibawa ulunna. Iya ko roko i sujui taddennai dosana, pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Jadi salah satu hikmah salat, iya ko puraki mabbere selleng, nateppa maringeng pappeneddingnge, maka itu dosa sudah dilepaskan. Kan makkitu. Iya ko pada-pada mui purana sibawa dena hai masalah mopa iyatu. Nah, okko mi agguruang he. Iyatu ampai makanja ko to mette terroko. Pak depa tu nataddenna natottokko. Allah, sami Allahu Akbar. Dena, dega Allah. Allah. Makkiro, Pak. Ini nih. Jadi tenang-tenangi, sujuki metetta suju, kemudian lihat diri kita sujud di hadapan Allah. Aja na watakkalewe mi sujud, ruh tidak sujud di hadapan Allah. Makanya disebut dengan beda sajid, beda sujud. Mappangoloki dua rupa. Aleta gatita menre mangolo atau yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala. Iya ko yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala, maka fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tapi iya ko aleta tita menre mangolo, ka'annaka, fa illam takun tarahu fa innahu, ka makkedani, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu, ri lalenna kasiwiammu, iyaki ko makkeda mitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, iyaki banno makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Okkoni na mega ladde rupanna tau massempajang. Engka tau, Allahu Akbar. Wah. Biasa karuntu, Pak. Okko lalengnge Wajo, lalengnge lao Siwa. Engka masigi biccu ko ronri massempajang, akkatellui katabbere nappa cocok. Pas katabbere pammula wacciori, makkedasi Allah, tassileng. Wih, nasilalona mo sedding. Gilinga mitai, tapi jamaahnya tahu. Dena katabbere, mama ko bami jamaahna, makkeda bami ro kesedappeku tania paslinna. Dena wedding yalai mammakero, Pak. Magai? Cocok ni narekko jamaahna memang, tapi yakko engka tau leppa. Magai? Napake iyaro menre'e, as-salatu mi'rajul mu'minin. De nalai iyaro, Allah melihat hambanya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu berada di mana kau berada di sisimu. Makanya, wallahu aqrabu min hablil warid. Lebbi macawe i Puangnge naiya ura allongnge. Berarti iya kibano pada engka ro CCTV. Makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud. Berarti kega iyaro? Yakin disaksikan. Makanya dua mitu tau. An ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, nasa Nabitta, iya ko de mulle pake iyaro, seakan-akan kau melihatnya, pake yang kedua, fa innahu yaraka, naitaka Puakku. Iyanaro. Magampang to, naitaka roko, naitaka sujud, magampang iyatu. Iyamitu maka kedo massempajang tuli napenre. Allah. Napasaba nappai mallaleng menre. Iya nengka cedde de nasisambu napappisau. Padahal sitongenna iyasengnge maringerrang ko de natu maringerrang. Itu yaseng paringerrang. Mega tau makkeda ke yaseng maringerrang. Yasengnge paringerrang, Pak, iyana de natu maringerrang, iyanatu paringerrang. Tatesni gare. Iya ko tingerrangi Puangnge, degaga sewwa-sewwa tingerrang. Tapi iya ko tingerrangi sewwa-sewwae, pasti tedde Puang Allah Ta'ala. De nengka nametta iyatu. Appasisumpungengngi okkomitu. Iya ko lennyai pakkira-kira linota, tingerrangi Puangnge. Iya ko tengngerangngi pakkalinotta, pasti taddeppuangngi. Iyanatu maknana, de nulle Puangnge massiddi na atanna. Kan sederhana to, yang penting mallisa i roko'e, mallisa i suju'e. Yang penting iyanatu nengka yaseng tuma'nina, mappasisumpung ri laleng setiap gerakan supaya aja nalobbang. Kira-kira ini penting. Penutup terakhir. Ini sudah 1 jam. Saya harus ke Sidrap ini karena di Sidrap ada pembukaan Gema Muharram. Saya ndak bisa tinggalkan. Sebenarnya ini pun alhamdulillah kita bersyukur bisa bersilaturahmi. Intinya begini. Engka ciddi walengngi. Kadangkala kita punya kalimat begini, ketika ada orang meninggal, mudah-mudahan husnul khatimah. Itu sebenarnya kalimat keliru. Mestinya kita mengatakan, "Insya Allah husnul khatimah." Karena sudah pasti dia meninggal, maka kita pakai insya Allah. Narekko depa namate, kita berdoa, mudah-mudahan dia husnul khatimah. Iya ko tomopi okko lino, mesti was-was. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Salama'ka. Mudah-mudahan de namaja cappa'na tutungekku. Tapi ulama kita menetapkan, iya ko melo ko makanja cappa'na tutungemmu tellumi bawang. Pakanjaki batemu mattumaling lao ri tau duae pajajiammu, indo ambo'mu. Iya ko de tomu madoraka ku indo ambo'mu, maka pasti cappa'na madeceng. Apa degaga tau, pa degaga dosa langganan kemana. Tametiasa dosa langganan. Purani tobakang ijamasi. Itobakang ijamasi. Rasulullah mengatakan, tidaklah seorang yang beriman kecuali ada dosa yang dia terus lakukan terus-menerus hingga dia tobatkan dan dia lakukan kembali. Itu hadis. Jaji aja takkeda sininna tauwe ko mapaccing maneng termasuk ustaz, saya tidak. Engka maneng dosa langgananna tauwe. Ada-ada saja. Tapi makkeda Imamul Ghazali, ko meko mitai alemu, aga mupigau ri wettu monro cadiddimmu. Tidak ada yang melihatmu dan itulah aslimu. Iya. Nah, ini penting. Makanya upasengi, attokangi ati. Ko meki salama, pakanjaki attumalitta lao ri indo ambo'ta. Yang kedua, indo ambo iya engkae sarahkangi anakna lokko ridi, itu mertua. Yang ketiga, ibu bapak yang telah mengajarkan walaupun hanya satu huruf kepadamu, itu gurumu. Iya ko taruntui guru mangajitta, taruntui gurutta waktu SD, ambil dan cium tangannya, kemudian minta doanya, maka engkau akan berakhir dengan baik dalam kehidupanmu. Itu ji kuncinya, Pak. Iya nengka tau masalah sibawa gurunna, pura nacairi gurunna atau silellungi gurunna wettunna massikola, atau nacobi-cobi gurunna, lihat kehidupannya ketika dia keluar, de nulle mita deceng. Okko tiaro monro. Kenapa ulama dulu dari situ selalu mengajarkan keberkahan? Sebab intinya di sini. Okko mitu monro kuncinna yasengnge pakkalinong. Saya, Pak, Bu, tidak pintar, tapi barakka'na mi gurutta. Saya ndak pintar. Tasakamma iya ko tite raporku degaga dapat 7. Iya. Saya hampir tinggal di SD 7 tahun. Di pesantren tidak bisa mengaji sampai kelas 3. Nonrong maggurutta napakkalipuka. Tapi karena paddoangenna gurutta, saya selalu takzim ke ulama. Di mana-mana saya selalu minta doa. Dan ternyata dari situlah saya bisa tampil di sini. Mohon maaf mengatakan tadi ustaz yang viral, itu sebenarnya tidak. Mungkin karena orang banyaknya mengambil itu sehingga terbuka seperti itu. Saya itu tidak punya tim media, Pak Bu. Degaga makkeda engka tim maccurika untuk merekam. Dan akun YouTube pun saya itu tidak selalu mengupload. Hanya pesan-pesan orang tua yang saya biasa upload. Saya koneksikan dengan agama. Magai, wingngerrang ladde pesanna gurutta Kali Sidenreng. Ketika rekamannya itu membeludak dijual oleh penjual kaset, ipodangngi makkeda, "Puang, beje wedding engka perse talo koro nasaba untuk pole ko mati idi." Aga nasa gurutta, "Enak, aja netu mubicara. Muisseng moga yasengnge dakwah, yasengnge carama passidekkangi. Iya tomi tu niappunnai ko ipau, iya ko purani ipau tanniana iko punna. Aja muatur anu pura massidekkang, ko melo ko napabbarakka Puang Allah Taala paddissengemmu." Dan inilah yang banyak orang tidak pakai, Pak Bu. Nggak kadang dia mengontrol. Satu kuncinya, Pak. Saya kasih tahu memang. Engka kamma tau melo balu ya saku dengan menjual harus begini. Saya kasih tahu. Ya ko engka mollika maccarama, aja lalo tapodangi makkeda seko. Karena pasti saya tidak datang. Pesenna gurutta. Mega paccarama, Pak. Nappa yolli tappa makkeda seko. Lao motu seko pa. Makkeda gurutta, tette de namabbarakka paddissengengnge mappaggurung. Magai, mubalu mani paddissengeng. Itu kuncinya. Makanya saya itu kasih tahu istri, jangan kasih tahu saya berapa. Di rumah itu ada tempat dan memang dikasih masuk di situ kalau ada. De wissengi makkeda siaga. Siaga nalenga tau, saya tidak pernah tahu. Makkeda gurutta aja muitai, nasaba iya ko muitai, nolli ko pema pasti mubai bellisi makkeda seko tu nalekko ko tu. Tapi ketika engkau tidak tahu, maka selamanya kau tidak akan tahu. Ada beberapa kampung yang meminta itu, seko walengi biasa te ustaz, upoda kada sabaraki diolo ko tu maccarama. Itu yang saya pantangan betul itu. Tasakamai makkeda jama-jamangnge magampang, Pak, makarejing. Dakwah seperti ini. Wedding jaji tamaki suruga di ustaz e tama ranaka panrasa-rasa. Iya. Kalau saya mau berhenti ceramah, kuncinya cuma satu. Handphone saya matikan, nomor saya selesaikan, pasti dia kata hubungi. Saya itu simpel sekali. Saya tidak mau sebenarnya seperti ini, makkeda ya, maka enggak. Makanya kuncinya, aja lalo mujemput ka, ko meki lo mullika maccarama. Kapan kau jemput, saya tidak datang. Mupodangnga makkeda seko walekki ustaz e, saya tidak akan berangkat. Itu kuncinya. Apa de nulle, Pak? Tette toleng ke bellisi. Nampaki maccarama, seko matu nalekko. Iya, selalu muncul. Imam dan pegawai syara mestinya juga pakai itu. Kalau ki mabbaca doang, aja lalo tapi tangi di ero die, Pak Bu. Apa depa tu nabaca 20 sebbu e. Iya. Kan begitu. Tapariang pelloi sebagai menghargai itu. Iya, mestinya dipaham. Aja tabukai makkeda seko nalengnga yanu supaya aja tarekeng. Apa ko nolliki lao mabbaca na di 100 sebbu, bali bolana 20 mi sebbu, pasti makkeda ko naro jolo 100 e. Kan begitu. Inilah beratnya menjaga keistiqomahan sebenarnya dalam dakwah. Tasakamai makkeda magampang, Pak Bu. Hal ini berat. Setiap malam di sujud itu saya selalu meminta, jangan sampai ini jadi menjalar fitnah untuk diri. Itu yang bahaya, Pak Bu. Jadi awak paggurungnge hanya selepasnya saja. Tasakamai makkeda engka tema, enggak, saya lepas saja. Pesanna gurutta, ko meko maddakwah na aja muagguru. Illau bawang ri Puang Allah Ta'ala, kega nabukkaro ko ira numpallebbang, iyamitu nabutuhkan tau. Saya hanya begitu. Tasakamai makkeda engka khusus konsep begini, enggak. Mana yang muncul itu saya sampaikan. Makanya tidak terstruktur. Mage nasaba iyamitu nabutuhkan tau. Ya ku iko matoro berarti iko mi matoro paddissengeng. Kega melo natarima tanna Puang Allah Ta'ala engkau tidak tahu. Maka serahkan sepenuhnya. Nasaba iyatu idi paccaramai palayami, palettukangi, penyambung lidah. Itu kuncinya. Makanya ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan tadi ada pantun bolak-balik, wallahu alam saya tidak pakai pantun, Bu. Dan jangan dilebih-lebihkan bahwa ini viral apa enggak. Saya enggak ini. Biasa-biasa saja. Tasakamai kehidupan saya itu sederhana. Paggalung nggak makan, enggak. Saya itu enggak, kadang naik motor bolak-balik, dari Sinjai naik motor, ke Bulukumba naik motor. Ini barusan diantar sama ini karena agak kelelahan. Saya minta istri ikut karena ini dari Kalimantan, kemudian dari Berau, kemudian ke Kolaka Utara, kemudian kembali langsung kegiatan ini. Jadi saya bersyukur bisa bersilaturahmi. Tapi saya itu begitu, sederhana saja. Kadang kalau naik Makassar singgah di sini sholat. Cuma biasa mega tau misalnya, saya pakai jaket itu waktu kuliah, orang tidak tahu. Sering, sering. Kadang di masjid sini pernah singgah sholat itu. Biasa orang tidak tahu. Saya singgah di pinggir jalan itu kadang baring. Itulah kehidupan yang paling, Rasulullah seperti itu. Kadang baring di atas batu, kadang dia duduk bersama. Orang tidak kenal. Kehidupan seperti itu, nggak usah dibangga-banggakan, harus dijemput begini, ndak. Dakwah itu satu kuncinya. Ini penutup. Saya tidak mau, jangan sampai ilmu ini dan dakwah tidak tersampaikan hanya karena materi. Itu yang saya tidak mau. Jangan sampai gara-gara materi dakwah tidak tersampaikan. Kita malu kepada Rasulullah. Kita malu. Dia datang sendiri memberi penuntunan kepada umat-umatnya. Tapi kadang dia dilempar. Maka dakwah harus punya tantangan. Seperti itu. Jadi kuncinya jangan sampai dilebih-lebihkan, jangan, Pak Bu. Biasa-biasa saja. Kita manusia, mungkin di antara kita ada yang lebih mulia. Di sini ada muridnya gurutta. Saya malu sebenarnya, makanya saya malu berdiri di mimbar. Kadang lebih senang duduk begini, karena itu juga wasiat. Luruskan kalbumu dengan kepala jamaah, supaya dia bisa nerima ilmu hikmah yang kau keluarkan. Jangan sampai kau berdiri, karena inilah sunnah sebenarnya, menyampaikan dakwah dalam keadaan duduk. Dan mimbarnya Nabi itu mimbar duduk. Makanya pengajian tudang di pesantren itu berkah ilmunya, karena tidak lurus syahwatnya dengan kepala jamaah. Itu pesan ulama kita. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.